Í dag ætla ég að nýta flugu sem er Klinkhammer útgáfa af henni frægu flugu Adams, Adams þurrflugunni. Adams þurrflugan er fræg um allan heim og er notið mjög víða, virkar virkilega vel og eina af þessum erlendu þurrflugum sem hafa náð góður í fótfestu hér á Íslandi, þannig að hún gefur hérna heima. Adams og Black Natt og kannski Royal Coachman, mikið notaðar hérna. En við ætlum að nýta Klinkhammer útgáfu af þessari flugu. Og svona klassíska Adams-flugan er nýtt á beinan krók og líkir kannski eftir flugu sem er að lenda á vatnsyfirborðinu eða einhvað slíkt, en Klinkhammerinn er þess eðlis að hann líkir eftir í rauninni stíinu sem er á undan flugunni, það er að segja þegar hún er að klekjast út, og má eiginlega svona til að lýsa þessu í fáum orðum og segja að þessi bössir í fallhlíf, össur með fallhlífa væng. Það er nú svona það sem ég hef reynt að hafa í huga þegar ég er að nýta þessa flugur, og nokkur atriði sem er gott að hafa í huga. Prófílinn á flugunni á að vera eins grannur og við komumst upp með. Tvær ástæður fyrir því. Pötturnar sem eru hérna heima á Íslandi eru mjög litlar og þess vegna er ágætt í rauninni öllum með lirfu og púpu, nýflugu eftirlíkingum og yfirborðsflugum. Þegar við erum að líka eftir yfirborðsflugum að hafa prófílinn eins grannan og við getum. Og svo er einnig atriði að þetta er þurrfluga og því meira efni sem við löðum á krókinn, talan ekki við erum að vinna með döbb eða ullarband eða einhvað slíkt, því meira efni sem er á króknum, því meira vatn dregur hann í sig, dregur efnið í sig og þá þyngist flugan og kannski flýtur hún síður. Nú, krókurinn sem ég ætla að nota er frá Ahrex og heitir Ahrex Superdry. Þetta er ég rauninni sér hann að Klinkhammer krókur. Svo sjáum hann með svona hálfgerðan pall hérna efst fyrir parapóstinn og fallhlífuna sjálfa og svo kemur mjög djúpur bugur hérna. Það má nýta þessa flugu á venjulegan gröbberkrók, það er í fínu lagi, en skulum þá reyna að passa að hafa vírinn grannan, þannig að þyngdin á króknum sé ekki að eyðileggja fyrir okkur. Nú, í allar þurrflugur sem ég nýti nota ég eins grannan þráð og ég kemst upp með, og ég raunni í nánast allar flugur sem ég nýti. Þetta er júníþráður frá trækóþráður frá júní. 17.0 er sverleikinn, en þessi svona venjulegi júníþráður sem er notaður í flest allt er 8.0, þannig að þetta gefa manni ágætis viðmið, ágætis hugmynd sverleikann. Efni sem við notum í stöngina sjálfa eða parapósti, við skulum bara kalla þetta parapóst, ég kann ekki íslenska orðið, er hreinlega efni sem heitir parapóst. Þetta er hvítt eins og glöggir hafa tekið eftir, en það má nota hvaða lit sem er, ef þið sjáuð appelsínugullan betur eða bleikan eða svartan, skiptir ekki máli, þá bara notið þið það. Þetta er ekki ætlað til þess að ekki sem hluti af flugunni sjálfri, þar að segja að þetta er ekki veiðitækið, þetta er þetta bara til að hjálpa okkur að sjá fluguna. Og maður klippir bara smá dúsk, málu vera þetta aldrei sver, nýtum hann niður og það er ágætt að miðaverðin að setja hann cirka fyrir miðju á þessum eiginlega palli sem er hérna. Svona. Nú, búkurinn á þessari flugu á að vera teiperaður, það er að segja hann á að vera sverastur hérna fremst og mjóka síðan eftir því sem við komum aftar. Og af því að við ætlum að nota eins lítið af döbbi og við getum, þá er ágætt að nota parapósti til þess að hjálpa okkur. Og þetta parapóstefni er gerviefni og dregur ekkert vatn í sig. Þannig að það er tilvalið. Nýtum við þetta niður. færum síðan þráðinn djúft í buginn og tölvur dýpra heldur en við erum kannski vön. Svona, nú búkurinn er úr dubbi, ég er svo heppinn að vera með superfine dryfly dubb fullt af litum. Þetta efni er þess eðlis að það er gríðarlega létt og er tilvalið í þurrflugur, en að sjálfsögur ekki nauðsynlegt að nota þetta, en ég mæli hins vegar með þessu, það er að nota þetta í ótrúlega fjölda af flugum og þetta endist vonur viti. Ég held ég að við keypti þetta box fyrir 6 árum síðan, nýbúin að klára svarta. Það var bara að vefja, hafa núðluna eða þráðinn eins grannan og við náðum. Og því grennri sem við náum að hafa búkinn, því betur sker hann vassfilmuna. Það er bara þannig. Og það er það sem við viljum, að því að þessi fluga, þó hann sé þurrfluga, þá veiður hún undir yfirborðinu. Og þannig að hún þarf eiginlega að hafa 2 verkanir. Hún þarf að sökkva örlítið en leið fljóta. En svo alltaf hér í döppa setjum ég bara lítið í einu. Ég er ekkert að flýta mér. Og svona. Og hérna er ágætt að bara hnýta upp parabóstinn og það er að gera það á 2 vegu. Ég ætla að nota þráðinn til að byggja hann upp. Auðveldari leið og jafnvel þægilegri er að nota einfallega UV-resin, setja örlítinn dropa á nálarótinn og halda stönginni beint upp og setja örlíti hérna alveg neðst. Man má jafnvel ná svona upp 2-3 mm, 2-4 kannski. Herða síðan með ljósinu og þá ertu komið með fína stöng. En ég hef vanað mig á að gera þetta svona, hín aðferðin virkar mjög vel. Þetta er örlítið meira mói. En það tekur lengri tíma, en það þýðir líka að við fáum að sitja lengur og nýta flugur. Það er ekki leiðilegt. Svona. Nú þá kannski komið að dýrasta efninu sem við komumst í tæri við í flugunýtingum. Það eru þessar þurrflugufjaðrir. Í þessa flugur eru 2 slags fjaðrir notaðar, það er að segja að nota grizzly fjöður eins og þessi hér og brún. Og það er hægt að kaupa þetta í smærri pökkum, fá kannski 5-6 svona fjaðrir 30 cm langar og pakkinn er kannski ætlaður fyrir flugu númer 12 og þannig að þú veist að þú ert að fá fjaðrir sem þú getur notað í stærðinu sem þú ætlar að nýta. Og það er oft betra, eða ekkert oft betra, það er nánast alltaf betra að kaupa svoleiðis pakka ef þú ert ekki að nýta þurrflugur í þúsundum. Það er hérna þessir söðlar og nakkar sem eru sérræktaðir til flugunýtinga eru til að kosta skildingin og getur jafnvel farið upp í 20.000. Og það sem ég geri áður en ég hnýti fjöruna er að ég tek fanirnar af stilkinu með það neðst og reyna að miða við að hafa stilkin þannig að hann nái upp allan hlutan af parapóstinu sem ég á búin að vefja. Svo bara festa hann við. Alla leið upp og niður aftur. Flækja það. klippu stilkinn burt. Svona. Nú þarf að hinn fjöðurinn. Þetta líka fjöður á söðli. Brún. Við gerum það sama við hana. Stripum fanirnar af. Hérna neðst. Það er bara sama regla. Það skal ná frá auganu og upp staurinn okkar. Nú það eru til eitthvað verkværi til þess að gera þetta betur. Sem að þetta festa á væsin og ég veit ekki hvað, gott ef það ekki fyllt svo leysa verkværi með þessum væsin. Ég hef bara aldrei vana með að nota það, en ef að ykkur finnst það betra þá er það sjálfsögðu algjörlega málið að nota það. Nú það eru fanirnar, fjaðrirnar, ásikið, festar og þá eru að búið til þóraxinn, svona ef ég næði þessum stilkinn í burtu. Látum að það bara vera. Nú þóraxinn er hægt að gera úr ímsu, það er það nota döpp. Ég raunir hvaða lit sem er, það er hægt að búa til einhvern hotspot með hérna, til dæmis gulu döppi. En ég hef vanum á að nota gamla góða píkókinn. Ég ætla að gera það í þetta skipti líka. Og eins og alltaf þegar við notum píkók, þá slítum við af hérna fremstu 1-2 cm eða svo. Þar eru fjaðrirnar veikastar og mesta líkur að þess slitni. Hnýtum niður. Og vefjum. Nú hérna nýtti ég endanótinn og lík í rauninni við fluguna. Ég nýtti hana í 2 hlutum. Það má lita þráðinn hérna, ef þið viljið ekki hafa hann gráan, þetta var svartan eða brúnan eða breytir ekki öllu máli. Þetta hefur gefist vel. Það er bara svona, fiskurinn er alveg örugglega ekki spáð í þessu. Nú næsta skref. Snýja flugunni örlítið hérna í hæsnum og hnýti inn á parapostinn. Nú áður en ég vef fjörunni, þá finnst mér ágætt að taka nokkra fanir af hliðinni sem að leggst upp að parapóstinum. Það er svo snúið að segja það, svo ég sjá þetta betur. Og ástæðan fyrir því er að þá leggjast fjaðrirnar töluvert betur og þá verður þetta svona aðeins snyrtilegra. Það verður ekki, myndast ekki þetta hreiður sem oft vill koma. Það ætla að minka líkurnar á því. Ég ekki við sem að praktíski hluturinn sé gríðarlega stór, en svona vil ég hafa mínar flugur allavega. Og við vefjum og bökum aðeins með þetta hérna. Og þegar við vefjum, ætla ég að segja, þá fer næsti vafningur alltaf undir þann sem að koma á undan. Einu sinni út. Svona. Þá að nýta þetta niður. Þegar ég klippi þetta burt, þá opna ég skærin eins lítið og ég get. Kemið með þetta utan fjöruna. Og klippi. Svo við séum ekki að taka farinnar í burtu. Nú, brúna fjörin, hún fer alveg eins. Ég tek hérna neðstu farinnar af. Nokkra sentimetra, kannski 2-3 kannski. Og svo sama. Svona. Já. Náum við að berga þessu. Það er stóra spurningin. Ég var heppinn vegna þess að ég var í rauninni búinn að vefja brúnu fjörunni eins mikið og ég ætlaði að vefja henni. Þannig að þetta ætti að bjargast það, sjáum til. Því lík spenna. Hvað haldið þið maður? Þetta er í góðu lagi. Svona gera slísin. Það tekur á hart á þræðinum og þá fara hlutinni svona. Nú hérna, áður en ég hnýti endanútin, er gott að stytta parabástinn. Og endanhúturinn er svona eiginlega svona erfiðasti hluturinn við þetta. Við ætlum að nýta hann þannig að hann lendi undir fönunum. Það tekst ekkert alltaf, en sjáum til. Einu sinni. Tvísvar. Og þrísvar. Það er ágætt með þennan þráða að fá lánaðan handábyrð. Við ætlum að nota hann, hann vill trosna. svona. Nú ef það eru einhverja fanir sem eru einhvers staðar sem þið viljið ekki hafa þær, þá er bara að klippa þær í burtu. En ég hef oftast nær látið það bara vera, nema þær standi niður úr flugunni. Það þykir mér ekki snyrtilegt og hefur áhrif á, mér finnst það hafa áhrif á hvernig flugan veiðir. Það er lítið lagdrópi. Og þá er hún tilbúin. Adams Klinkhammer. Klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.